Nyan na pahala tanyoe. Sabab watée tapeugét ureuëng, hana payah tayue-yue tadi, tapeubuet gét keu jih mantong. Ijih akai peubuet gét keu ureuëng laén. Nyan sebagai dakwah deh. Maka tanyoe akan tumbuh. Maka pergerakan BMU WPU nyoe, walaupun nyan tapeusapat-peusapat péng, seubeuna jih nyan untuk tabangun saboh peradaban nyang ka neubangun lé Rasulullah. Maka tanyoe nyan talanjutkan lé tanyoe. Ubé mampu maséng-maséng. Nyang na harta ngon harta, nyang na teunaga ngon teunaga, nyang na péng ngon péng, nyang na su ngon su. Peue susah that. Hana péng. Meukeuna ureuëng nyang na péng ureuëng laén taturi, tapeugah mantong nyoe, dia pangkai su. Apa ya? Tapi lôn peugah su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Peue lé? Bak tamupat gét tajak ureuëng laén beuseudeukah. Bak gadoh tapeuriksa-peuriksa keusalahan gob gét tajak ureuëng laén berbuat baik. Nyan tanyoe bantu, kan bantu-bantu lé ureuëng droeneuh lawét nyoe lam rumoh nyan. Aneuk ubit-ubit, ijih memang imeugantung bak ureuëng chik nyang gasien. Tapi ureuëng chik jih gasien, hai geubantu jih. Ineuk peukeucewa droe hana yah laén meunyoe yah tinggai. Ineuk peukeucewa droe keu mak hana ma laén, nyang na mak nyang gasien, yah nyang hana mampu. Jih lahé lam rumoh tangga peunoh deungon peunderitaan. Pabila geutanyoe tabantu jih, nyan meunjadi keunangan. Dudoe iduek rumoh meutuléh WPU, BMU. Teuntèe peue lé WPU nyan, peue lé BMU nyan. Na WPU Malaysia, peue teuma lé WPU Malaysia nyan. Aneuk nyan, nyan na lam ulèe. Dai teupeue bahwa nyoe ureueng-ureueng tanyoe, syedara tanyoe nyang na blah deh laôt geubantu. Nyan bagi jih saboh keunangan nyoe. Beurati syedara-syedara lôn mantong geusayang keu lôn. Nyan aneuk uroe nyoe, aneuk nyang gasien-gasien nyan hana teuntèe jih singoh. Kadang jih jeuet keu ureueng nyang sukses. Tinga jih, watèe jih kaya singoh, jameun ureueng laén geubantu lôn, jih akan jeuet keu manusia nyang membantu ureueng laén. Sama dengan ka tadidik jih menjadi orang baik dengan sebab tapeubuat baik keu jih. Nyan na pahala tanyoe. Sabab watèe tapeugèt ureueng, hana payah tayue-yue tadi, tapeubuet gèt keu jih mantong. Ijih akai peubuet gèt keu ureueng laén. Nyan sebagai dakwah jih. Maka tanyoe akan tumbuh. Maka pergerakan BMU WPU nyoe, walaupun nyan tapeusapat-peusapat péng, seubeuna jih nyan untuk tabangun saboh peradaban nyang ka neubangun lé Rasulullah. Maka tanyoe nyan talanjutkan lé tanyoe. Ubé mampu maséng-maséng. Nyang na harta ngon harta, nyang na teunaga ngon teunaga, nyang na péng ngon péng, nyang na su ngon su. Peue susah that. Hana péng. Meukeuna ureueng nyang na péng ureueng laén taturi, tapeugah mantong nyoe, tiep pangkai su. Ka ya? Tapi lôn peugah su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Peue lé? Bak tamupat gèt tajak ureueng laén beuseudeukah. Bak gadoh tapeuriksa-peuriksa keusalahan gob gèt tajak ureueng laén berbuat baik. Itu lebih baik dan menjadi amal kebaikan. Maka tanyoe udép apabila droeneuh tem. Ha, boh inoe ayah nyang pajan dikeue teuntèe sigoe peugah haba. Ha, pulang nyang droeneuh droeneuh si jeumon peugah haba. Nyoe kan? Sabab tanyoe buet nyang paleng le lam donya nyoe keu peugah haba. Boh ci pareksa watèe neubeudôh éh sampoe neuéh lom. Nyang paleng le buet peue? Peugah haba, ka nyoe. Peue sabab? Nyoe tamagun siuroe lhèe goe. Ka nyoe. Watèe deungoe tamagun pih tapeugah haba sit. Ngon lheueh nyan, watèe teungoh teuduek rumoh, peue lom na aneuk miet ubeut, sabé-sabé tapeugah haba. Hai, ka ijak keunoe, ka ibloh lam lueng, bèk hai nyan, bèk, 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 sabé-sabé, sabé-sabé peugah haba dia. Ha. Oh, tadi ka itelepon lé ngon, ka na telepon. Kan tadi piôh-piôh peugah haba. Nyoe jameun seunang deungon deh na telepon. Uroe nyoe ka susah teuh. Ada teumé piôh. Teungoh keuneuk teungeut teuh kring lé kai musoh, ka jaga ateueh lom. Lé ka hai tem teungeut lé. Pokok jih sabé-sabé tapeugah haba. Silakan peugah haba, teutapi peugah haba nyoe beujeuet keu amal keubaikan. Ha, bèk jeuet keu amal keujahatan. Nyang keuh teumasok ajak-ajak ureueng laén seudeukah, ajak ureueng laén berbuat baik. Nyan mandum-mandum Keupeue? Dalam rangka menyelamatkan masa depan. Dalam rangka mencari jaminan masa depan setelah kematian. Ha, maka nyan bèk tuwoe. Maka nyoe kheueh nyang peureulèe seubeuna jih. Geutanyoe talakukan ngon majlis ileumèe, ngon macam-macam dum. Arti jih peue bunoe tapeugah? Ha, walaupun teungoh udép di dunia, bèk tuwoe, jangan lupa akhirat. Di depan tanyoe akan berada di sana. Tetapi, baik bahagia atau celaka di akhirat, tergantung pakiban taudép lam donya nyoe. Karena nyoe modal. Karena syeuruga nyoe mita inoe donya sit. Nuraka nyan mita inoe donya sit. Jadi, pakon tamong nuraka? Gara-gara salah donya. Kon salah trok keudéh, kon salah tamong jalan idéh. Karena salah jalan udép inoe donya, maka salah jalan idéh di akhirat, trok lam nuraka. Ha, pat meurumpok syeuruga, idéh donya sit tamita. Ha, pat tamita amphon dosa meunyoe ka salah, inoe donya sit, meunyoe ka lheueh maté, hana pat lé lakèe amphon. Ha, keucuali na aneuk lakèe amphon. Na ureueng laén lakèe-lakèe amphon dosa geutanyoe, cuma di nyoe udép ureueng takeubah donya nyoe, jangan kai lakèe amphon dosa geutanyoe meukeudroe tuwoe. Nyoe kan? Hai na ladôm aneuk ka meuninggai ureueng chik, mai mo. Ha. Hai peue kamoe ma, peue seudeh keu meudoa-doa mantong. Kiban kumeudoa nyang meukeudroe kutai lôn. Jangankan ikirém pahala keu geutanyoe, nyang le sigé pih teumpat dosa seumayang tan. Ha, man meunyoe na takeubah nyang gèt-gèt ka paih, cuma ngon beureukat tanyoe meuseudeukah, nyan le that beureukat. Karena beureukat meuseudeukah kadang-kadang jroh bak aneuk teuh neubantu lé Allah, jroh bak keuturonan teuh ngon beureukat-beureukat tanyoe meuseudeukah beureubuat baik keu ureueng laén. Kon watèe tameuseudeukah keu gob beumusti jak balah seudeukah keu geutanyoe. Kadang neubalah rot peue laén. Ha, keuneuk sakét, na jadi sakét teuh. Karena teumasok panyang umu ngon seudeukah. Sehingga na kitab geutuléh lé ulama, Tadawi bis Sadaqah. Na ureueng kadang-kadang han puléh ngon peuubat, tapi ngon meuseudeukah puléh peunyakét geuh. Nyan fadilah-fadilah seudeukah. Maka untuk roh ata nyan tapeugah pergerakan saling ingat peuingat. Ha, tameuseudeukah nyan makna seudeukah jok keu ureueng meuhajat. Meunyoe hadiah nyan jok keu ngon. Ha, untuk kemuliaan. Ha, hibah untuk ya sambung silaturahmi. Tapi seudeukah jok keu ureueng nyang beutôi-beutôi meuhajat. Maka taeu ureueng nyang paleng prihatin uroe nyoe, tanyoe saling bantu membantu. Nyoe kheueh seubeuna jih nyang talanjutkan. Taduek uroe nyoe memang faedah hanya sebagai majlis taklim, majlis tausiah, hanya sekedar sebatas fadilah, fadilah ileumèe, fadilah tausiah. Tetapi harus talanjutkan dengan fadilah-fadilah seudeukah lam kehidupan sehari-hari tanyoe. Nyoe kheueh nyang teupakat. Mana salah teuma tapakat nyan? Ha. Pane na salah? Sabab lôn peurasaan droe lôn. Kadang-kadang hana jadeh tameuseudeukah karena hana ureueng lakèe. Reuncana tajok hana cocok. Meunyoe hana meuho jok, keuleubuk ka geuh hana jadeh. Kan ka deuh peue laén, ka tabloe peue laén. Geujak uroe nyoe ci meuseudeukah. Ha, nyang meuseudeukah nyan lagèe tapeugah nyang kana aju, ka awai-awai tapeugah. Nyan beutôi-beutôi tanyoe beuitem beujeuet keu pribadi bahagia di saat tamiliki, yaitu bisa berbuat baik kepada orang lain. Beudôh inat nyang merasa bahagia. Dan kebahagiaan nyoe han tasesali. Ha. Nyang keu atra nyan seubeuna jih. Ha. Nyang peureulèe talakukan. Dan uroe nyoe mantong niet ureueng nyang teusampaikan. Teutapi le hal ka jeuet tapeubuet. Dan watèe tanyoe ka ramè, dum ék rayeuk ék tapeubuet mandum hana brat teuh. Mandum gampang. Hana nyang ureueng ka lheueh rumoh ka 40 boh, na ureueng ka gasien gara-gara peugah rumoh. Ureueng WPU ka gasien gara-gara peugah rumoh nyang hana. Tapi boleh meutamah kaya na teuh. Ha, beureukat seudeukah nyan. Ha, maka lam Al-Quran, lam hadis cukup jai geupeugah fadilah-fadilah untuk neutekankan lé Nabi beuseudeukah, beuseudeukah, beuseudeukah. Lôn jamin han gasien ureueng meuseudeukah, weh. Jaminan demi Allah neumeusumpah Nabi. Han gasien ureueng meuseudeukah. Ha, lalu neubri jalan keluar. Ha, maka lam hal nyan keuh pergerakan nyoe, nyoe talakukan bersama. Kiban ka cocok meunan? Ha. Kiban cara singoh. Nyoe pada rot beuna dah, tapeusapat ramé-ramé, tapaka-paka aju. Beuna ureueng nyang rutin donasi walaupun 10 ringgit beuna meusijuta droe. Wah, dudoe singoh. Cit bayangkan nyoe na sijuta droe. Hai sijuta droe kan. Nyan sijuta droe nyan ka luar biasa nyan. Nyan lôn peubuet, tapeubuet. Man sijuta droe, meunyoe na ureuëng 10.000 sapo padum sijuta? 10 miliar kan? Ya kan? Sijuta droe, 10.000 sapo, 10 miliar. Peue-peue nyang na masalah, tapeubuet mandum. Mandum hana gasien, mandum hana brat. Óh lheueh nyan peue nyang lampôh-lampôh nyang na idéh i Aceh nyan, tapeusapat ramé-ramé teuh, bék jok keu gob. Dudoe ka ata bansa laén. Nanggroe-nanggroe tanyoe ata bansa laén. Pakon ureuëng Aceh hana péng teuh? Sabab sidroe-droe hana péng, ramé-ramé tapeuseulamat nanggroe ngon nyan jeuet. Singoh tinggai keu aneuk cucoe droe teuh, bék ata gob mandum-mandum. Meunan lah kira-kira. Nyan tameulumpoe ilée, meulumpoe-lumpoe ju dan tapeubuet. Ya. Nah, kadang meunyoe lumpoe nyang gét, lumpoe rahsia kan, meunyoe buet Allah kan jeuet keujadian, kan? Sampai itu talumpoe jilée. Ha, nyan meulumpoe-lumpoe, nyoe beugok ureuëng Aceh mandum, beukompak ureuëng Aceh mandum, neulumpoe. Tinggai tajaga, wée buet gét ureuëng wée-wée neupeugah lé ata nyan. Ha, sapa ju. Ya hebat. Tapi meunyoe sidroe-droe meunan boh pane na. Lôn pih lôn peugah kan hak sidroe. Lôn ureuëng meungadu bak lôn, hai lôn teumike meunyoe sidroe lôn. Oh, dah teukeujok péng hana soe uroe. Óh lheueh nyan sabe-sabe péng ateueh geutanyoe, pane hasé sit kan? Mupéng-péng teuka mupéng, dudoe mupéng-péng. Maka nyoe keuh hal nyang peureulée talakukan. Maka lanjutkan atra nyoe. Mandum-mandum. Nyoe pih tapeugah haba ka teulat, nyan that pikeran ka u rumoh mandum-mandum. Kan? Siteungoh nyang na keu lôn. Jadi nyoe mantong nyang peureulée lôn sampaikan. Maka nyoe majlis ileumé nyang ka neupeuudeb nyoe, nyoe neupeuudeb ju. Neupakat ureuëng laén pakat jak beu. Nyang singoh até jak beu ureuëng laén cok pahala droeneuh. Pulang makin le ureuëng jak beu nyan alhamdulillah neukheun. Kiban ramé ureuëng jak beu idéh mantong niet that keu ramé ureuëng hana. Alhamdulillah. Han pakon alhamdulillah, na pat magét. Ya. Tapakat ureuëng nyan untuk mita pahala tanyoe. Singoh geuhnyan meunyoe geujak keudroe hana pahala tanyoe. Ban geutanyoe pakat, gara-gara geutanyoe tapakat, ka na pahala keu geutanyoe. Singoh tanyoe tan tajak, geuhnyan jak gara-gara tanyoe pakat. Hana tajak, pahala na sit kan. Pahala ileumé. Óh lheueh nyan singoh gara-gara na ileumé geuhnyan, ka geupeubuet ibadah. Nyang keujeuet singoh trok uroe akhirat lam syeuruga. Na ureuëng keuneuk tamong syeuruga ju bagah-bagah. Ha. Na ureuëng keuneuk tamong syeuruga, na ureuëng malém ka. Keuneuk tamong syeuruga. Geutanyoe pakon malém ka? Hai, kareuna na ureuëng ka lheueh jak beuet. Soe bantu jak beuet? Ureuëng kaya. Oh, jeuet tamong kah ilée. Gara-gara malém, gara-gara ureuëng kaya jih. Payah meuhôi ilée, kareuna na seubab. Keujih nyoe uroe nyoe cit kalon. Nyoe nyang barô tapeugah keu mbah rumoh. Nyan le kadang-kadang aneuk ureuëng gasien utak kok carông. Ha, meunyoe tapeujok jih jeuet keu ulama, tapi kareuna hana beulanja, jak beuet hana beulanja. Padahai peureulée péng jih keu jih 500 ribée sibuleuen sagai. Meunyoe ramé-ramé teuh, gara-gara tanyoe bantu singoh jeuet keu ulama. Gara-gara tanyoe bantu, dai na faedah keu geutanyoe bantu. Ya? Maka nyoe keuh bermacam peluang-peluang nyan talakukan lé geutanyoe. Ha, jadi keuneuk leubuet adat tanyoe meukat hana pernah rugoe teuh. Ha, tameukat, igob sasang ka tamita amphon. Tapi rupa jih bak tameukat nyan meurumpok syeuruga. Bak tausaha tamita raseuki meurumpok syeuruga. Seulamat dari neuraka. Maka nyoe seubeuna jih nyang peureulée talakukan. Hana mungken jak pakat droe mandum jak seumeubeuet lagée kamoe. Di kamoe ujoe ileumé seumeubeuet. Kira nyang mita péng mita ju, mita bée mita, tapi neukirém u akhirat keudeh. Mita kirém u akhirat. Mita kat lom mita kirém u akhirat keudeh. Neumiliki keudroe. Nyan hana rugoe. Ha, maka hal-hal nyan keuh nyang peureulée saling ingat mengingati. Ha. Nyoe jameun lôn jak-jak, lôn ka tem jak-jak keunoe Malaysia. Jameun hana that udeb majelis taklim kan. Tapi uroe nyoe, berarti generasi uroe nyoe ka beuruntung. Ha. Arti jih, watée geujak keubah nanggroe, ha, trok keunoe hai beumacam profesi, teutapi meurumpok ileumé lom. Ha, lheueh meurumpok donya, ileumé-ileumé meurumpok. Maka nyoe sangat beuruntung. Ha, maka nyoe keuh, oh, noe meumada dari lôn tuan, bri talakée meu'ah nyoe pih watée ka teulat, untuk malam na acara lom u Meru. Nyoe hanya sebagai silaturahmi. Yang penting, peue nyang akan talakukan ke depan, nyoe hal nyang paling taingat, nyang paling penting. Bék selesai, deungon selesai pertemuan nyoe ka keuh selesai geusot teulom. Bék lé. Beuleubeh gét lah ke depan, supaya kehidupan tanyoe ke depan lebih baik, lebih indah, dan semakin sisa-sisa usia tanyoe menjadi usia yang terbaik bagi tanyoe. Yang paling menguntungkan. Nyan ban. Wallahu a'lam bishawab. Maaf. Kabeh. ربنا يا ربنا، ربنا.